Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aluukkut kalaallit najugallit kiisalu aamma immaqa internettikkut isiginnaartut nunarsuarmi sumikkaluarnersusi. Tamassi tikilluaritsi maannakkut assammik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunnerup ingerlanneqarnerani unamminerit 19-issaat maannakkut aallarteqqammerneqarpoq. Unammisuusut tassaapput Nuuk Nuumminngaanneersut kiisalu GSS aamma Nuumminngaanneersut Arnartai. Unamminermilu arsartuupput Nuumminngaanneersut nummer 1, Karen Fleischer, nummer 2, Julia Heilmann, nummer 15, Laila Skytte, nummer 17, Paninnguaq Johnsen, nummer 5, Sascha Kedemi, nummer 6, Karen Maja Kyed, nummer 7, Malene Kinna Titussen, nummer 8, Belinda Lange, nummer 9, Paninnguaq Larsen, nummer 10, Christina Lange, nummer 11, Anne Pipaluk O. Rasmussen, nummer 12, Nivi Fly, nummer 14, Pilunnguaq Olsen, sungiusaasoralugu Ulrik Blidorf, kiisalu Gustav Ostermann Egede, ikiortigalugu Sorine Martinsen. GSS-imilu uku arsartuupput Line Christoffersen, nummer 2, Naja Lyberth, nummer 3, Andrea A. Carlsen, nummer 4, Anja Heilmann, nummer 5, Arnannguaq Steenholdt, nummer 6, Pilunnguaq Broberg, nummer 7, Ulla Kleist, nummer 8, Lykke Frank Hansen, nummer 9, Panu P. Grønvold, nummer 10, Nivi F. Berthelsen, nummer 11, Nini Mølgaard, nummer 13, Sofia Maria Lyberth, nummer 14, Louise Broberg Nielsen, sungiusaasuulluni Kim Ostermann Petersen, ikiortaappullu Martha Platou, Nukannguaq Platoulu. Uanilu unamminermi aqutsiupput Bjørn Jensen aamma Martin Clausen qallunaat nuanninngaanneersut. Yes. Ikumarpasissuarput unammisut. Tassa taakkua marluk holdit ukiup ingerlanerani arlaleriarlutik unammisarput. Imminut naapeqattaartarlutik. Turneringini assigiinngitsuni Nuummi ingerlanneqartuni. Imminut ilisarisimalluartuupput. Arsarnermi unammisut isersimaqqaartut NÛK-miut maannakkut taagoriarutsigit maannakkut Christine Lange isersimasoq qali. Aamma Sascha Kielimi nummer 5, nummer 11, Anne Pipaluk Rasmussen. Taavalu Belinda Lange. Sungaartumik innuttaavigineqarpoq Sascha Kielimi. Nummer 14 aamma isersimavoq Pilunnguaq Olsen. Uani aallartinnermi malunnarpoq. Straffertussanngortinneqarluni. Yes. GSS. Kielimi. Ingerlaannaavillutik aallartinnermi. Andrea Carlsen. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aap, isertippaalu. Takusinnaasaq malillugu Nuummiut assersuisuinerminni ingerlaannaavillugu Lykke Frank Hansen tikippaa. Tassa Lykke arpaffissalernagu periarfissaarutsinniaraanni arpaffissalernagu ingerlaannavik tikinneqartariaqarami. Taamaanngikkaangat una aamma angisuukasiugami niukkaallunilu. Sakkortoorujorujussuarmik arpalersuutigaluni måleriarsinnaasarami. GSS-imi isersimaqqaartut taakkuerisuaannarpasittut uani unammisaqattaarnerup aallartinneranillu aamma maannakkut isersimaqqaarput. Tassalu Andrea Carlsen, Lykke Frank Hansen, Najaja Lyberth. Naja Lyberth. Panu Petersen. Panu Petersen Grønvold. Nalu maannakkut måleriartoq, målingaalluinnartoq, Louise Broberg Nielsen, kiisalu titarnermi arsartoralugu Arnannguaq Steenholdt. Målmandiupput Nuummi Nivi Fly kiisalu GSS-imi Line Christoffersen. Tassa maluginiarneqarsinnaavoq aana immikkut paarineqarpoq Lykke Frank Hansen. Periarfissinnaveersaartinniarlugu Nuummiut ingerlaannavik unammineq aallartinnartoq immikkut paarilerpaat. Tamakkaluartoq unitsissinnaaniassagutta taamaaliortariaqarpasikkami. Arsamik ingerlaartitsipput. Aamma soorlu aatsaat taamannak immikkut paaritinneq misigiorunarpasinnagu. GSS-ermiut arsaattut taamannak misilittagaqarpasikkaat. Yes. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Kina? Aap, Nini Mølgaard. Aappasaallu Andrea Carlsen. Naamik kukkuvutit ila. Naamik. Aani Pipaluk Rasmussen maannakkut mianersoqqussummik taaliinnarpoq. Nummer 11. Yes. Nummer 11. Nummer 11. Aap. Aap, nå ja, ilumut. GSS-ip nummer 11 qiviartoralugu. Yes. Nalunngivillunga atii isigalugu. Taajussuatilli atii, nalunnginnerujussuarpasippatit. Maannakkut Nuummiuni saassussisut avataaninngaanniit aqutsisut arsarnermik kaavisitsisut tassaapput Christina Lange, saamiutuaani kiisalu qeqqani Aani Pipaluk. Kusanarluinnartumillu isertitsipput. Maannakkut Malene Chemnitz Titussen Nuuk. Taasartillugu isertitsipput. Tassa sungiusaasup piumasarivaa aamma arsartunik nippaarissumik illersuinerminni suleqatigiissasut. Tassa ikummaarisseqataatitsisarpoq aamma nipituumik taamanna forsvarimi illersuinermi sulitilluni. Unammineq taamannaannaavik ingerlassaguni nuanneriaannaarpasittut soorlu takuneqarsinnaasoq. Sukkasoorujussuarmik Nuummiut sulipput aamma. Naluara immikkut inunnik profilinik eqqarsaateqarsinnaassanerluta uani unammisut eqqarsaatigalugit. Nuummi immikkut isiginnaarneqarsinnaasut ilagivaat Christina Lange. Taanna amerlasuukasinnik saatitsisartuuvoq. Aap. Aamma Lykke Tulli arpalereerluni periarfissinneqarami unittassaarpiarani måleriarsinnaasuusarpoq. Aap. Taavalu Sassia Kilimi aamma fløjimi aamma oqilasuukasiugami aamma unitsikkuminaattarpoq. GSS-ikkunni arsartui assigiinngitsut uku tamarmik immikkut piginnaaneqaramik. Silataani eqqarsaatigissagaanni Lykke måleriallaqqittortarivaat, titarnerup killingani Arnannguaq forsvarimilu sulillaqqittortarivaat, tuniorallaqqittuuvoq Najaaja. Ila taakkua immikkuullarisutigivaat. Uani, GSS eqqarsaatigissagaanni. Eqqarsaatigalugu Nuummiut utaqqisinnaassuseqarluarnermik pigisaqarlutik soorlu massakkut unamminermik nalingisitsilluni isertitsisoq Belinda Lange, aamma taanna unamminermik misilittagaqassusermik ersersitsisuuvoq. Taamaattumillu pissanganalaarpoq una unammineq qanoq oqarumaassanersoq. Belinda Langekkut Christina Langelu qatanngutigiikkami aamma suleqatigiillaqqittukasiusarpoq. Saa. Taavalu aamma sektortorujussuarmik iserteriaraluarpaa. Aap. Nuummiut målmandiat Nivi Fly qiimmassaallaqqillunilu imminut unammillillaqqittuugami. Qiimmaallakkaangami unittassaajunnaartutut aamma pissuseqartarpoq. Suut tamaasa tigooralerlugu. Aap. Annaassillualaavippoq. Naak. Ilani sunnertarpai nuannaarterujussuuvoq, ersarittumik takutittaramiuk annaassigaangami qanoq nuannaartigaluni. Taanna aamma illersuisuulluni qiimmaallannartarami. Aap. Christine Lange, Anni Pipaluk Rasmussen kiisalu Pilunnguaq Olsen avataani arsamik ammaaniarnissaminut periarfissarsiorput. Soorlu oqareerputit. Pulagaluarpoq aamma. Ja. GSS maannakkut Lykke Frank Hansen, Najaaja, Panulu. Sukkasuumik saassussineq aallartereeraallu. Louise Broberg. Louise Broberg måleriarnermini tunnerluppasilluni annerpoq taakku. Maanna nukkililaartoq. Taanna nikuereerpoq qujanartumik. Uani takusinnaavarput arriilluni. Tassa tuppasikkami uppataannarmik. Aap. Nukkilisimassaaq. Suu. Siffissakkut aamma tulluni saaneroorluni annernartarami taakani unammisuulluni isuani. Ukiuni makkunani aamma målimiittut, målmandit sungiusaasutik soorlu ikiortigerpiaraangat målmandeqatitik ikiortiginerusaraat maluginiartalernikuuaat. Tassa taamaappoq. Aamma siunnersoqatigiissinnaanerusarami imminnut. Misilittagaqarnertik taanna atorlugu. Taanna isertitat siulleq maannakkut isertippaa. Tassa malugineqarsinnaasartutut unamminerni siuliini aamma Nuummiunut atorpaa GSS tassa Nuummiut kukkuallanneri atorlugit, arsaq tigupallallugit tuaviinnaqqinnaaq saassussipallappoq. Aap. Tassa GSS-ikkut taanna pikkoriffigaat annertuumik. Kusanarluinnarpunga aamma. Ammariasaarpaat Nuummiut Malene Chemnitz Titussen. Ilulissani illorsuarmi timersortarfimmi maannakkut inuit amerligasassaanngillat aamma tupinnanngitsumik aatsaat imaalimmat. Immaqa inuit suliffimminnik soraakaareeriarunik isiginnaakaajumaarput immaqalumi aamma maannakkut uagut maani TV-kkut aallakaatitsisugut isiginnaartartut immaqa affaa sinnerlugu maannakkut isiginnaartinngilagut. Tassa ippassaq aamma unamminerit aallartimmata aamma taama nukisaartigisinnarluni unnukkut ilaatigut neriffiup kusanarluinnartumik. Jaa. Saassusseqqissinnaarlutik. Naja Lyberth. Nallunnguup unamminerisa nalaani aamma isaanerusarunarami illersuiartorlutik. Taamaalluinnarpoq. Ippassaq taakku unamminerit aamma nuannerput isiginnaarlugit. Maannakkut målinik nikingassutaasut marluupput, uani skærmikkut allaqqasumi nalingittutut allaqqagaluarput. Kisiannili GSS tallimaarluni siuaqqavoq, Nuuk pingasoraarluni kinguaqqasoq. Maannakkut Nuumminngaanniit saassussineq ingerlateqqinneqalerpoq. Angutit eqqaalaassagutsigit puljekampimini unamminitsinni naammassinnikuuaat ippassaq. Taavalu puljemini etsinngortut toonngortullu ingerlaqqittussaagamik iluminni unammisaqattaarnissaminnut. Taavalu taakkunani etsit toonngortut iluminni unamminerminni pointit nattaarinikuusatik nassarlugit krydskampinut ingerlaqqipput. Taamaallugu oqaatigineqarsinnaanngorpoq, pulje etsimi angutini. GSS to pointerluni ingerlaqqimmat etsinngorluni puljemini, toonngorluni Norsaq HC nul pointeqarluni. GSS Norsumut ajugaanikuummat. Taava pulje tomi etsinngorpoq Nallunnguaq. Aap, strafferlutik maannakkut Nuuk isertitseriartussanngorput. Takorpianngilara suu imaattoq taama tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimavoq. Taamaappasikka. Nummer 14 isertitsisuuvoq Pilunnguaq Olsen, taamaasillutik Nuuk sisamaqartillugit. Imannak pulje tomi etsinngorpoq Nallunnguaq. Aap. Taavalu Nuuk Nuumminngaanneersoq toonngorluni. Iluminni unamminerminni nalinginnikuugamik tamarmik en pointi nassarlugu. Okay. Krydskampimut ingerlaqqipput. Taamaattumik angutini unamminerit ullumikkumiit assorsuaq pissanganartussaanngitsut oqaatigineqarsinnaanngussapput. Maannakkut GSS sukkarisumik tuniorannartik iluatsillugu saassussipput taamaasillunilu Panu P. Grønvold isertitsilluni. Uani ukunani unammisut eqqarsaatigissagaanni uanga takunnittariaasinni eqqarsaateqaruma ilimagilluinnarpara uku imminnut marluullutik ajugaanniutivinnissamut anngukkumaartut. Unammersuarnerni arsartut isiginnaareerlugit taamanna nalilerneqarsinnaasutut arlaannik pisoqariasaanngippat, Nallunnguaq ajugaasariaqarami Nuummut. Nuummut, suu. Ingerlaqqinniaruni. Periarfissaqaraluarpoq soorunami. Aamma sunaluunniit taanna tamarmik najunarsinnaasarmat. Suna tamarmik najunarsinnaasarmat periarfissartik soorunalimi. Arnannguaq. Ujartorlugu Nuup. Ja, ja, aqaguani nammineerlutik ajugaaffigisarput. Maannakkut unammineq tassa ingerlanneqartoq takusinnaasassitut Nuuk Nuumminngaanneersut kiisalu aamma GSS aamma Nuumminngaanneersut. Naligiittutut oqaatigineqarsinnaallutik unammineq ingerlappaat Sassia Kielimi kiisalu Christina Lange, Anni Pipaluk Rasmussen, Christina Lange, Anni Pipaluk. Unalu nummer 8, Belinda Lange, maannakkut arsamik ingerlaartitsillutik pulaniarsarapput. Iluatsikkaluarlugilumi aamma. Målmandilli ajornartorsiutiginngilagu annaappaa tassalu Lene Christoffersen. Panu. GSS-ikkut siorna eqqaamanniassagukku soorlu Rina målmanderigaat ilaa. Qaammianngilara. Ukioqqaalusi naamik imaat. Rinakkut Aviaja Heilmannilu ukiut marluk ilaagunanngillat. Kingullikkut taamaannerusaraluarami. Panuup isertitami pingajussaat isertinnguatsiarpaa maannakkut team timeout. Nuuk. Ajaitsi. Piri. Ani. 30 sekundit naavoq. Angribimi arsukkatsittariaqarparsi atuarnarpallaaqaaq. Forsvar ajunngitsorujussuarmik ingerlagaluarpoq. Utertarnissaq aamma ajunngilaq. Kontra matussavarsi, matoqqatiginnavissavarsi, matoqqavarsi, matoqqaannavissapput. Ila, arsaq angribimi sukkatsillugu, Kuutak. Barcelona ingerlatiinnarsiuk. Amerlasuut siuarnikkaarujussuutit arlaat uani taamaartussaassaaq. Tre, bakki imaluunniit fløjimut. Ja. Kom, løb, piger. Det er skide godt, det her. Tassa kontrami unitsitsiniarnissartik taanna isumaqatigiissutigivaat. Taanna tassani målimi kinguarnerminni kinguneqarmat kontrarlutik saatitsineranni. Kontrartitsinaveersaarnissaq isumaqatigiissutigivaat. Aap. Målini pingasunik kinguarneq timeoutimik nalilerneqarsimammat. Uanga aamma soorlu takunninninni immaqa målmandip målerialernermi målmandimik isiginneqqaalaarsinnarluni måleriarneq ilaannikkut atorneqarnerulaarsinnaasoq isumaqarpunga. Målmandi aamma tigoraalaarnera uani malunnalaarami. Immikkoortumi affarmi, immikkoortut affaata siulliani. Tassa ukua unammisartut imminnut sungiusimalluaqigami aamma nalunanngitsumik målmandiata angivallaanngikkaluarluni ukiut marluleriarluni naapittaramigit kikkut suut tungaanut måleriarkajunnerusarnersoq aamma ilikkarnikuusimassagamigit. Aap. Maannakkut GSS-ip isersimaqqaartartui 20 minut, 19 20 minut missaanni qaangiukkaangat taarsertagaasut pasittut isersimasut Najaajalu Panulu Ingalu Louise Broberg, Lykke Frank Hansenillu. Unamminermi siuliini 19 20 minut missaat qaangiukkaangat taarsertittarput inuit pingasut. Pingasupajaat. Inunnut nutaani. Naluara uani unammineq imminnut sungiusimallutik unammisarnertik pissutigalugu aamma taanna attatiinnassaneraat pissanganalaarpoq. Uani unammersuarnermi ajornanngitsuaqqamik periarfissaqaqattaarlutik GSS unammisaqattaarnikuuvoq. Niviffik. Målerparujunnaaq ajugaasarlutik. Aatsaat immaqa taama. Qanitsigisaminnik unammisaqarpoq uani unammersuarmi GSS. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat naammasseriarpat KNR 2-mut nuunneqarumaarput uku aallakaatitsinerit. Massakkut KNR 1-imi aallakaatitsinerput. Inatsisartut ataatsimeereerpata KNR 2-mut nuussuuvoq. Yes. Nuummiut aamma paarlaapput uani takusinnaasut malillugu. Paninnguaq Larsen iserpoq massakkut. Sasha Kilimip isertissaguniuk. Maannakkut isertitanni siulleq isertissavaa. Ajoraluartumilli isertinngitsoorlugu maannakkut unammineq suli målinik pingasunik nikingavoq. GSS-ikkut paarlaanialersutut isikkoqarput. Isertinneqarpoq Anja Heilmann. Aamma ippassaq unamminerminni arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Tassa oqaatigereerikkattut massakkut taarsillattaavaa sungiusaasuisa GSS-ikkormiut. Oj. Tunuaniinnaq isunnguatsiarmagu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Christina Lange. Maannakkullu Nuummiut strafferlutik isertitseriartorujussuuaat. Aantaria. GSS-ikkut. Ila. Aa, GSS-ikkut suu. Unamminermi isertitami pingajussaat isertillugu maannakkut Andrea Andreasen. Arfineq-pingasoraarpoq. Nuummiut Belinda Lange. Anni Pipaluk kiisalu Christina Lange avataani arsamik ingerlaartitsisoraluit maannakkut ammaaniarsaaqqilerput. Arsarnermik ingerlatsipput eqqissivillutik soorlu oqarnertuut. Arsarneq kusanartoq. Eqqissisimasut tassami. Imannak oqarsinnaannginnami eqqissisimasut kisianni imannak inummik eqqarsaatigilluakkami. Suu eqqarsaatigilluakkami arsarneq takuneqarsinnaavoq. Eqqissivilluni akeqqat sukkasuumik kukkuluttorluarnissaq ila. Taamatuusakka. Suu. Suu. Tuavioratik sukkasuumilli arsarlutik. Joo. Taamatut. Maannakkut Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Pilunnguaq Olsen. Iluatsillugulumi Nuuk tallimaartippaa. Målmandiata forsvarini oqaluuppaluppai. Suleqatiseralugit. Aamma taanna pingaartarami. Eqqartuitarfeqqilaarsinnaasuugutta. Ai. Straffi. Soorlu nukkilerpasittorujussuusoq Belinda Lange maannakkut. Sukkasoorujussuarmik arsariaasaqaramik GSS-ikkut taamaattumik. Kingusinaalaarnermi. Kingusinaalaarnermi. Annertoqalaartoorsinnaasarpoq. Ja. Assut Najaajap taanna pikkoriffigaa. Tupinngilaartarpara, kampens spillertut toqqagaasaqattaartannginnera. Aqutsilluartorujorujussuusarami. Uanga isumaga malillugu. Ja. Minutsit marlunnik aamma anisinneqarpoq Belinda Lange. Kingusinaalaarnermi kingunerisaanik. Strafferlutik isertitseriartinneqallattaapput kingusinaalallattoortaqattaarami Nuummiut. Iluatseqqissaarlugumi aasiit. Malunnarpoq aamma GSS-ikkut aamma Nivip sanngiiffii målinik sumiinnersut ilisimaarigaat. Ilisimaarilersimagaat. Joo. Nuuk maannakkut arfinileraarniassalluni periarfissarsiornialerpoq. Playmakerinngorsimasoq maannakkut tassaavoq Pilunnguaq Olsen. Joo. Sassia Kilimi. Oi. Målmandip torralliinnartumik annaappaa. Line Christoffersen. Minutsit qulaaluat nanngulivipput aammalu. Immaqa Sassia Kilimip uani ilumut pulaniarnermini straffertarfik tungaanut pississimasuguni målip ammanerisa periarfissaat annertusitissimassagaluarpaa assaa. Joo, tassa taamaattumik Lykke. Aallaallakkami Lykke. Joo. Ingerlaannarluni Nuummiut Tikissimallutik maani Haalerpoq alakkarlugu oqaluuppalunnerini paasivagukku aamma imaat. Ila ippassaq aamma eqqaarinngarput paanitta aminnerunera. Aap. Sungiusamisaminninngaanniit allaanerummat pissangagalugu sungiusareeraluarlugu naatsorsuisinnaanertik qanoq allanngortissinnaapallatsigissanerlugu. Taanna immaqa pissutigalugu aamma sassiaq isuani måleriallaqqitsigaluni akunnattuullattaarpoq. Aa, okay. Taamaariaannaavoq. Yes. Målmandilli kisianni aamma immikkut eqqaasariaqarpoq massakkut tigusisaqattaarpoq første halvlegimi. Illuatungaani nalunngilara qaammatit marluk immaqa sinnerlugit. GSS-ikkormiut titarnerup sinaani arsartutik sungiusareernikuugaat qanoq aminnerutigineranik. Maanga timersortarfimmi sianerlutik uuttortartinnikuuaat amissusaa. Tassa piareersarneq apeqqutaavoq, ila. GSS isikkanileraarpoq, Nuuk tallimangaartoq. Periarfissaqarput suli Nuummiut timeoutimik ataatsimik. 5 minutsiinnanngunnginneraniusariaqarpoq kisianni taanna timeout aappaa. 5 minutsip kingulliup ilaani timeoutersinnaanngillat. Taamaakkaluartoq Paninnguaq Larsen isertitsisuulli isertippaa maannakkut. Maannakkut aamma venstrefløji GSS-imi paarlanneqarsimavoq Ankaria isertinneqarluni. Nummer 15. Uaniuna allaqqanngitsoq sorlerpianersoq imaluunniit uffa nalunngikkiilli. Taannaana uanga nalunngilara taanna. Ippassaq målillattaarmat allattaaraluarakku. Sofia Maria løbertiusinnaavoq. Aappi, immaqa uani taamani taaginnaqqaarallaannarutsigu uani dommerkortimi 13-itut allaqqagami. Oj. Sassiaq kilimik taarsertissimavoq aamma. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Arnannguaq Stenholt. Tassa. Sakkortuallaamik assersortooramiuk. Unammisut allat eqqarsaatigeqqilaariarutsigit, soorlu eqqaareerit Nagdlunguaq finalernissamut periarfissaqassaguni Nuummut ajugaasariaqarpoq. GSS-imullu aamma annertungaatsiartumik ajorsarnikuuvoq. Ajorsarnikuuvoq. Uanilu aamma soorlu Nuuk GSS-imut taamaaliartoriasaassaguni, måli uku eqqarsaatigilaarlugit. Nagdlunguup Nuullu måli imminnut aamma ungasinnginnamik GSS-imut unammineq eqqarsaatigissagaanni. Qaqugu taakku naapissamaarpat? Aqagu. Aqagu Nuummut Nagdlunguup unammisussaavoq, ullumikkut Kaassassuk unammeriarlugu naapitassaa kingullerliusussaassaaq Nuuk. Aap. Taava inissinniunnissat ersarississapput. Imanna aamma oqaatigineqarsinnaavoq massakkumut unammersuarneq eqqarsaatigalugu. Nagdlunguup GSS-ip, tassami Nagdlunguup GSS-ip Nuullu tamarmik qulakkeeqqavaat trinngorniunnissaq. Aap. Taava uani unamminermi GSS-ip qulakkiissuaa ajugaaguni. Aap. Finalimut angunnissamut. Qulalluni isertitseriaraluarpoq Pilunnguaq Olsen, maannakkut GSS-imi Anja Heilmann Panu, qeqqanut pisimasoq Andrea isuaniittorlu maannakkut tassaannguatsiarpoq Sofia Maria Lyberth. Kukkusimassaguma, kukkusimajumaarpugut. Nuummippat paasiniarlualaarumaarparput. Ilumut taannaanersoq. Tunniunnerliortuarpaa Andrea. Soorlu aamma massakkut takusinnaasakka malillugit nunanut allanut ungammisartut sungiusaasorivaat, inga Savalimmiormioq tikissimarpasippoq. Aappi, tassa Inti Olsen. Aap. Angutit nunanut allanut sungiusaasuat. Taassuma angutinak aamma marsernissaa ilimanarpoq. Ilaanni GM-it ingerlanneqaraangata inunnik nutaanik peqariasaartarmat aamma. Soorlu immaqa imaassinnaasoq taanna Nattoralimmioq takoriasaarsinnaagaa. Suu, Charles. Charles. Sortalik, suu. Sikariulluinnarluni sukkallunilu qasujaallunilu pisoq. Inuit taamaattut ilaanni soorlu klubbinut pitsaasunut ilanngukkaangamikku aamma suli pitsaanertik torrallanneruseqqiinnarsinnaasaramikku. Nivit sassartaarluarnermigut maannakkut Panu qulalluni isertitseriarnerigaluaq iluatsinngitsoortippaa. Tassa Nivip nuannequtaasa ilagisarpaa aamma unammisani unammillertaramigit, mooleriarfissaanik, sumut mooleriarnissaanik aqunniarsaralugu. Salloqittarlugit taama. Christine Lange pulaniarsarilluni. Maannakkut Nuummiut saassussipput Christine Lange kiisalu 14. Pilunnguaq Olsen. Taanna nummer 9. Straffekastilli isertitsissaqqissappat. Tassa illuatungereerlutik strafferlutik isertitseriaqattaartinneqarput titarnerup killingani assersuisooqattaarpasikkami. Tamatumunnaakkut iluatsillugu Pilunnguaq Olsenip isertitani pingajussaat isertippaa. Time out, GSS. Aftaalerpugut streg tigussanngilaa. Amerlanerpaat iluatsittut stregimik tunniussisut. Arnannguaq. Taakku unitsilaarsigit stregimik tunniorasut, stregip tunuani ileriarlugu tunniussisoqarpat siulliuffigiinnassavarsi. Sinneri iluatsereerput, taanna iluatsikkussiuk tamarmik iluatsissapput. Angrebimi mandsoptikkeqatittoq streg aappaanut misilillugu ilissavarput, taava taanna ammarniarsaralugu. Nivi aappaanut. Najai taakkunngarpat, matuppat, fløjkrydsinngortiinnarlugu taava arsaq ingerlateqqiinnarlugu presserlugu. Ila. Pingaarnertut eqqaasaat unaavoq, stregimi Nuummiut iluatsitseqattaarnerat unitsinneqartariaqartoq. Taavalu aamma angrebiminni qanoq allannguinissartik aamma isumaqatigiissutigivaat. Maannakkut Nivi Berthelsen stregimut inissinneqarpoq. Taakkua angajulliunerumaartai siullermik avataani arsartuusarnikut maannakkut GSS-imi stregimut inissinneqarsimasut ila. Taamani malunnarpoq. Misilittagartoortaat, ila. Anja, suu. Målinik kingassutaasut maannakkut sisamaannanngoqqissimapput. Andrea. Assersuisut taama Nuummiut maannakkut iluatsisinnartorujussuupput. Siusinaarlutillu kingusinaarujussuarpallaarneq ajorput Nuummiut assersuinerminni ilikkarsimangaaramikku qaqugukkut sumut pisarnertut. Qaqugukkut anillaffigissanerlugit. Oj. Torrallalaangaatsiarlugu. Una maluginialaarpara soorlu Lykke Frank Hansen-inik sinneqarmat ingerlaannarlutik najaat tiguaat. Taamaasillutillu aamma GSS-ip arsarnera akornusitaralaartutut ileraluarlugu. Sukkalluinnartoq. Najaaja. Tassa. Libert. Nuummiut kukkuniariartut ingerlaannavik saassussisarput sukkasoorujussuaq. Malinnissaanulluunniit immaqa eqqarsarpiarsinnaaneq ajorput oqilangaarmata angujuminaangaarmata. Christine Lange. Anni Pipaluk. Kiisalu nummer 9. Paninnguaq Larsen. Larsen, maannakkut avataani arsartuliullugit Nuuk periarfissarsiorpoq. Stregertik atorluarluagartik tunigaluarpaat Malene Chemnitz Titussen screenerisinnarluni ammariasaartarnera aamma taassuma pikkorissuugami. Tassa una qoqqani arsarneq iluatsittaqattaarpaat. Anni Pipaluk Rasmussen aamma tassani ingerlatsilluarpoq. Aatsaannguarlu taanna isertitsisuuvoq. Nuummiut stregimi paarsinissartik, GSS-ermiut stregimi paarsinissartik eqqarsaatiginermut Anni Pipaluk. Saqqummerfiginngitsuulaarlugu. GSS-ip torraqutigisartagaa taanna arsarneq qanoq iligaluaraangalluunniit arlaannik piareersareersimasarnertik soorlu immaqa taanna sungiusarnerni ingerlanneqartarsimassooq. Qungasiata nalaatigut assersuisoorami. Taamatut sungiusarnerup ukiup ingerlanerani qanoq ilisoqarpat taanna piareersimaffigissavarput. Tallimaannanngorutta qanoq iliussuugut. Mandsoptikkertittoqarpat qanoq iliussuugut. Tamakkua assorsuaq piareersarluarfigisimagaat aamma malunnarpoq. Sekundit ataasiinnanngorpoq. Taamanna unammisassaqartuartilluni illoqarfimmi ataatsimik tamakkua piareersarnissaat ajornannginnerarsuusarami. Misileqattaarlugit, misileqattaarlugit. Unamminerit pingaaruteqanngitsuttut taaneqarsinnaasut immaqa træningskampillu allat atorlugit imminnut sungiusartarput. Aap. Unamminerup immikkoortua siulleq naammasseqqammerpoq, immaqa uanga apersutaralaarumalaarsinnaavakkit, nunaqqatitta malinnaasut TV-kkut immaqalu internetsikkut malinnaasut paasilaarsinnaanerussammassuk, uuma aaqqissuussap maannakkut killiffia qanoq innersoq. Taanna. Annernerit eqqarsaatigalugit immaqa siullermik apeqquteqalaaruma, nangitittoqarpa? Annerusumik naamik, ippassaq Nattoralimmiu annerpoq seeqqumigut napparsimaviarluni, taavalu aamma Nagdlunguup målmandia, aamma arnat målmandia aamma seeqqumigut annernikuuvoq. Qujanartumik annerusumik suli tusagaqanngilanga ajoqusersimasumik. Taakku marluk arsarsinnaajunnaarallaqqasut eqqaassanngikkaanni. Aa. Angutinik naamik, aa. Angutinik tusagaqanngilanga. Assigiinngitsunik anniaatigaluni peqartoqarpoq. Kisianni annerusumik akornutaanngitsumik. Tamakkua aamma pinngitsoorneqarsinnaasanngilluinnarput unammersuarnerit ukiumut ataasiarlutik ingerlanneqartartut iluanni nukkilisarnerit, aportittoornerit pinngitsoorneqarsinnaasanngisaannarput. Uani aaqqissuussami Nagdlunguaq sinnerlugu siulittaasutut arlaannik unamminartumik unammillerniangassaasinnaasumik nalaasarsimanerpusi. Unammillernarnerpaajuvoq inissaqartitsiniarneq. Imanna oqaatigisinnaavara maani Ilulissaniinnaanngitsoq kisianni ukiuni kingullerni aaqqissuusartusussuugut tamatta ajornartorsiutiginerpaasarparput, unammiartunik taama amerlatigisunik inissaqartitsiniarnissarput. Peqatigiiffiit aaqqissuisuusut namminnerlutik inaataateqarneq ajorami. Taamaattoq attartuisariaqartarlutillu aammalu peqatigiiffiinnaagamik aningaasarpassuillu imannak pissarsiareriaannaasarnagit namminneq sulerullutik aningaasanik pissarsinngikkaangamik aningaasassaalu tassami. Aningaasat puilaannannginnamik aamma peqatigiiffileraluni. Aap. Uggornartarpoq pisortaninngaanniit annerusumik ineqarniarnikkut ikiuuttoqarneq ajormat. Aap. Neriuppungami taanna maannakkut arlaallu tusarnaalaassaguni tusaatissatut tigujumaaraat taanna. Isumaqatigiinnikuuvugut Nuummiikkama sapaatip akunnera kingulleq aamma peqatigiiffiit allat oqaloqatiginerani. Immaqa kattuffik, timersoqatigiiffiit kattuffiat suleqatigalugu taanna suliassaq tullinnguuttariaqartussaassasoq. Uani håndboldiinnaannginnami kisianni timersortitsinerit GM-it tamaavisa eqqarsaatigalugu ajornartorsiut taannaavoq. Aap, immaqa immikkoortup aappaata ingerlanneqarnerani aamma tamakkua aaqqissuussinermut tunngasut tikilaarsinnaavagut maannakkullu unillatsialaarpagut. Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.